D yiwet n tikli tameqqrant, am tin i d-yellan ussan nniḍen, neɣ imahat kter, aṭas i d-yeffɣen akken ad manifestin akka di temdint n Tizi Uzzu. Da i ur bɣan ara lbuṭ ad d-yili, akka twalim aṭas i d-imlalen dakini, aql-aɣ tura dakini, rrif n l'APC n Tizi Uzzu. Aṭas i d-yerzan, mazal llan wid iɛeddan ar zdat, llan wid i d-itteddun deffir. D tikli anda ugin lbuṭ. Aṭas n wid i d-yerzan, mazal la marche ar deffir, mazal aṭas n wid i d-itteddun. Nna-yas kan win i d-nawi kra n les secondes, tettili la déconnexion, tettruḥ la connexion di tikkelt ar tayeḍ, donc voilà. C'est en direct, donc yiwet la marche tameqqrant. Nniɣ-awen akken tid i d-yellan uqbel, i d-yettilin zdat le siège n tɣiwant n Tizi Uzzu, akka tettwalim. Aṭas i d, voilà, nenna-t-id, nenna-t-id. Voilà. Akka tettwalim, llant tulawin, llan igerdan, llan wid d-iruḥen en famille, s tɛellamin, tiɛellamin n Lezzayer, tin diɣen n Tmazɣa. Akka tettwalim, aṭas i d-iruḥen, tettruḥ la connexion i tikkelt ar tayeḍ, donc ur-nini surfet-aɣ ma truḥ la connexion. Voilà, donc tella la connexion, i d-nesɛeddi wid i d-yekkan akka akkenni. I d-tettwalim, wan. Ttwaliɣ dihin ula d taɛellamt n JSK tikkelt. Voilà. Donc les gens, d iṭij ur yuqim ara, yeɛni, tagnawt d lɛali-tt, d iṭij, akka tettwalim. Voilà, aṭas i d-tettwalim, ttikin di la marche-agi i tettwalim srid deg temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Akka d-tettwalim, dakin ad d-neṭṭef kan wid ad d-yekkan akka, ad ten-id-twalim. Ugin lbuṭ, ugin lɣaci, ugin lbuṭ. Amer d lebɣi, atan yulin, mi t-ugin lɣaci, ilaq ad d-yili akken nniḍen. Voilà. Hada hiya, atan dakini, taɛellamt n JSK. Taɛellamt n JSK, dakini. Voilà. Nniɣ-awen ad d-awiɣ la vidéo mbeɛd complète. Akka tettwalim dakini.